Assalamu alaikum. Aijja 8 tarík Ogost 2026. Añí onorar fúañti así cónibaror hóbor loiyóre, Ruáingar kessú zoruriya hóbor ar Bormát mazé soledde hálot loiyóre. Aijjar hóborot mazé añí onorare hoiyúm de, Bangladec Ruáinga rifuzi kempot mazé Ruáinga mozlum ókkol racon homonor zoriya becá-becí duk ókkol fadde inor babote. Ar Bormát mazé Mog bagi Arakan Armi edde militarir dormiyanor mazé becá-becí maramari ókkol soledde inor babote hoiyúm. Tóile aiyó, aijjar hóbororé fottí ekkán zani loi. Aijjar hóbororé cúru no goríbar agottún ekultú ekkán añí onorare vidiyo deháiyum. Onora vidiyogán saái baade onorare furustaf information, furustaf hóbor zanai diyum. Tóile onora vidiyogán cúndor gorí soón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar beci zulum goijje, Bormaye zulum gorer, añáratte Bangladec ta goijje. Añárattú beca beci sompotti accíl, beca beci zaga zomin accíl, añárattú nize baze horat di. Aijja 800 Acá gorí onora vidiyogán cúndor gorí saiyó. Ar vidiyo ibát mazé dehá zadde uggúa manúic ekkán dhadhar kath loiyóre hañdedde endilla, ar hodún hotá hoódde endilla. Toi ebar añárar sual óilde, manúic ibá kiyólla hañdedde, kiyólla dhadhar kath loiyóre en gorédde? Karon óilde Bangladec Ruáinga rifuzi kempot mazé racon homonor zoriya, yáni ziín niki Bangladecor mazé Ruáinga mozlum ókkol tákedde asé, e ítara age faitó de 12 dholar, ar ehón fadde 7 dholar, e yíanolla. Ar Ruáinga rifuzi kempot mazé racon homai félonor zoriya ziín Ruáinga mozlum ókkol asé, ítara beci duk hoctor mazé asé. Ar háite loiteyo duk fadde endilla yó dehá zar. Ar hás gorí arekkán zoruri hóbor óilde, ziyán niki Bangladecor Citang hoiyóre zaga asé, e Citang yíanor mazé só zon foijjonto Bangladecire Bangladecor refor torfóttu gereftar gorí félaiye. Ar ítarare dóijje de karon óilde, e ítara 1 lak foijjonto WI loiyóre, tarár ziyán motorsaikel asé, motorsaikel loiyóre loi zadde thaimot mazé. Ar hás gorí yíantu arekkán midiyar mazé becá beci lekédde dehá zar, zendilla niki Bormar 48 zon foijjonto decítta, Bormar decíttare ziyán Thailand asé, yíanor torfóttu gereftar gorí félaiye, yíane dóri félaiye. Ar taráre dóijje de karon óilde, e ítara sur goríyore Thailandot mazé ham gorónor zoriya, yáni sur gorí tákonor zoriya. Ehón fúinni de yían óilde Ruáingar hóbor, ar ehón furiyum de yían óilde Bormát mazé soledde hóbor ókkol. Añí hás gorí Bormár hóbor cúru no goríbar agottún onorare ekultú ekkán vidiyo deháiyum, ze vidiyot mazé onora dekíban de maramari dedde endilla. Ar hás gorí yían óilde aijjar bútore. Tóile onora agottú vidiyogán cúndor gorí soón, tarfor añí onorare fottí ekkán buzái diyum. Hás gorí ekultú onora ziyán ekkán vidiyo deikkón, e vidiyo yían óilde Bormát mazé maramari dedde endilla ekkán vidiyo. Ar añí onorare yíanor fura information, fura hóbororé age zaiyóre zanai diyum. Bormát mazé ziyán niki Aikkaf hoiyóre cóor asé, e Aikkaf cóor yíanor mazé Ruáinga mozlum ókkolore Bormar militarir torfóttu dóri dóri loi zaiyóre thiañ ókkol gunári lor. Kessúre mari félar ar kessúre ziyólot dedde endilla yó lekér midiyat mazé. Ar hás gorí Aikkafot mazé aró becá beci Ruáinga mozlum ókkolore hosúri di diyóre e tarár militarit mazé golaiyóre training ókkol der hoiyóre Aikkafor maincór torfóttu midiyat mazé zanar. Ar hás gorí yíantu arekkán Bormar riportot mazé lekédde, zibá niki Bormar Prime Minister Min Aung Hlaing hoiyóre asé, e ibáre ziín Arakan Army asé, Mog bagi, ítarar torfóttu hámala goijjé de, maribólla plan goijjé de thaimot mazé Arakan Army hámala gorónor zoriya ziín Bormar military ókkol asé, becá beci military ókkol mori giyói, aró becá beci gáil óiye hoiyóre riportot mazé lekér. Ar hás gorí yíantu militarir torfóttu yó becá beci zaga ókkolor mazé maredde dehá zar, zendilla niki Moggúa asé, Saittua asé, Aikkaf asé, Mondu, aró becá beci zaga ókkolor mazé becá beci hámala ókkol gorédde dehá zar. Aijjar hóbor óibo de eddur. Acá gorí onora fottí ekkán bála gorí buzí faijjó. Incállah abar dol óiyum añí onorar loiyóre areggúa notún vidiyo loiyóre. Aijja 8 taríkor hóbororé eddurot mazé céc goillám. Abar dol óiyum.